kilomeetri oleme. See vanamees, see kelle kaudu see töö tuli, vana naine oli seda kohta hirmsasti kartnud. Need naabrid ei ole ja täiesti eraldatud. Ja minust lõpuks naine jätti selle vanamehe maha ka, et see kogu asi läheb jälle mühki. Kurat, see on jumala korralik place. Meie patsient on see. Ma mõtlesin, see on suurem. Tora! Oodake palun! Tora! Uutne, et nii juhtus. Lits! Ma olin ise ka kunagi kõva hääletaja, enne kui mul see tööõnnetus juhtus. Ma ei taha seda, tädi. Tere. Tere. Kas see olete see peremehe naine või? Mis see on? Ma ei tea, ma just leidsin seda. Mul kadus laps ära. Kõik läksid otsima. Kust on? Sina jätu! Miks üldse tulid siia? Sa ei mõista, mis jõudsin mängus on. Selle talu peremees ja perenaine. Kaurevale! Markus, oota! Nad tulevad tagasi. Vastiku! Nugilised lähevad põrgusse! See on nüüd kellegiga segamini. Nemad on elus. Pead meid aitama. Aga miks mina?